Halo teman-teman, jumpa lagi. Widih, banyak sekali mainannya. Mainannya penuh lumpur teman-teman. Wow, warna orange. Ayo kita kumpulkan, kemudian kita cuci. Ayo kita kumpulkan satu persatu teman-teman. Wow, ayo. Widih, banyak sekali mainannya. Wow, mainan apa saja ini ya? Waduh, jatuh. Wow, keren. Ayo, lumpurnya banyak sekali teman-teman. Wadidaw. Wow. Ayo kumpulkan cepat teman-teman. Wow, ini mainan apa ya? Wow. Widih. Ayo. Kumpulkan mainannya. Mainannya besar sekali ya. Cepat. Wow. Ayo. Wow, ada yang keren nih teman-teman. Mantap. Apa ini ya? Wow, berlumpur sekali. Wow, mainannya sudah terkumpul. Ayo kita cari air bersih. Let's go, teman-teman. Kita sudah punya air bersih di sini. Saatnya kita mencuci mainan yang banyak ini. Wow, ayo kita cuci. Ini mainan apa ya? Kita cuci sampai bersih teman-teman. Kita dapat mainan apa ini ya? Wow, kita dapat truk sampah. Wow, simpan. Ini apa ya? Keren banget nih teman-teman. Wow, kita dapat mainan apa nih teman-teman? Kita dapat dump truck. Wow, kita simpan lagi. Mainan berikutnya. Wow, apa ini ya? Cuci. Tereng, kita dapat Ultraman. Mainan berikutnya. Apa ini? Cuci. Wow, kita dapat kereta api teman-teman. Mantap. Mainan berikutnya. Wow, apa ini ya? Cuci lagi teman-teman. Wow, kita dapat Ultraman lagi. Mantap. Wow, mainannya besar sekali. Apa ini ya? Wow, kita dapat bus polisi. Simpan lagi. Mainan berikutnya. Apa ini ya? Kita cuci. Wow, kita dapat mobil es krim. Keren. Simpan. Mainan berikutnya. Wow, masih banyak teman-teman. Apa ini ya? Wow, kita dapat topeng Hulk. Mantap. Mainan berikutnya. Wow, besar sekali teman-teman. Kita cuci. Wow, kita dapat truk pengangkut batang pohon. Mantap. Mainan berikutnya. Apa ini ya? Wow, kita dapat mobil pengangkut bensin.
Keren. Wow, apa ini ya? Cuci lagi. Kita dapat pesawat tempur. Mantap. Berikutnya lagi teman-teman. Apa ini ya? Widih, kita dapat kuda poni. Ayo, berikutnya. Wow, kita dapat mobil pengangkut bensin lagi. Keren. Dan berikutnya, wow, besar sekali teman-teman. Kita dapat kereta api listrik. Keren. Mainan berikutnya. Wow, kita dapat truk molen teman-teman. Wah, ini apa ya? Kita cuci lagi teman-teman. Wow, kita dapat mobil pemadam kebakaran. Berikutnya, apa ini ya? Wow, kita dapat eskavator. Keren. Mainan berikutnya. Wow, kita dapat mobil pengangkat barang. Wow, keren sekali nih teman-teman. Apa ini ya? Wow, kita dapat mobil pengangkut mobil. Yang berikutnya, apa ini ya? Widih, dapat palu yang lucu. Wow. Berikutnya mainan yang terakhir teman-teman. Apakah ini? Kita dapat, wow, helikopter. Keren sekali. Wow, mainannya sudah bersih semua teman-teman. Sampai jumpa besok lagi ya. Jangan lupa subscribe, like, and share video ini. Dadah.